Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, negosiante hotu iha liberdade atu fa'an iha ne'ebé de'it, tanba ne'e labele bandu negosiante atu fa'an iha Baucau. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata akompaña jogu vólei praia iha Lecidere, Tersa ne'e. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika hato'o nia saudasoens no hakuak boot ba negosiante hotu-hotu ne'ebé ho brani no kosar-been hodi buka osan nune'e bele sustenta família uma laran. Timor ne'e ita úniku de'it ne'e. Entaun, ema ruma hosi Bobonaro bele bá loke negósiu iha Baucau, iha Lospalos, bele loke negósiu iha ne'ebé-ne'ebé. I hosi Baucau bele bá loke iha Oekusi, hosi Dili bele bá Likisá, bele bá Balibo, buat ne'e liberdade sirkulasaun 100%. Labele iha restrisaun. Ha'u la hatene asuntu saida ne'e, amá ko'alia ne'e, ha'u la hatene bandu saida ka saida. Ha'u hatete de'it ne'e ita-nia Konstituisaun, i la'ós de'it Konstituisaun, ita-nia kultura, lei, buat hotu-hotu, totál liberdade. Tanba iha Baucau ne'e komersiante hosi Quelicai lubuk ida. Quelicai ne'e servisu badinas loos. Iha Dili, ha'u-nia maun-alin sira hosi Maubisse, Aileu, Atsabe, Bobonaro, oan sira be ki'ikoan oan sira kiak, kiak, maibé badinas hosi Oekusi, loroloron fa'an mantolun, fa'an hahán, maibé bá eskola. Buat ne'e importante di'ak. Portantu, hakuak ba sira hotu-hotu, komersiante sira hotu-hotu, buka moris. Foin lalais, Sekretáriu Munisipál Planeamentu, Investimentu no Dezenvolvimentu, Eduardo Filipe Ximenes hateten, daudaun iha munisípiu Baucau la iha ona negosiante ida mak fa'an sasán okupa espasu públiku, liuliu fa'an iha trotoar leten, tanba autoridade munisípiu liuhusi ekipa konjunta muda hotu ona negosiante sira ne'ebé durante ne'e halo negósiu iha merkadu Vila Nova, Basecamp no Vila Antiga, ba merkadu foun Tuana, ka merkadu munisipál Baucau. Maibé iha tempu badak autoridade munisípiu liuhusi ekipa konjunta sei identifika hikas ba negosiante sira husi munisípiu seluk ne'ebé halo negósiu iha merkadu munisipál ka merkadu Tuanau, tanba iha merkadu laran negosiante husi munisípiu seluk transforma kios sai fali rezidénsia. Emerenciana Pinto, STL News.